okay. Mataas ko eh. Bumaba man, angat yun lang. Dalawa yung pwede nyo naman. Tulong nyo lang sa pulis nyo. O ito. Malaman nyo lang. Ito, mga bouncer. Okay, hindi nyo pakita, angat mo. Kagaling naman yan eh, oh. Angat, boom! Sigatin nyo. One, go. One. Go. Arm twist. Kaitan siya. Arm twist. Ayan.